Ya Rasulullah, ya Nabi, laka syafa'ah wa hadha matlabi. Rabbil alamin, al-fattahil alim, wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, salatan tuwaffiquna biha li ikhlasin niyah, wa tansur wa tarfa'u biha syi'ara man sara ala sabilil islah, wa tunjihu biha li kullin minna matlabahu wa munah, wa taj'aluna biha mimman alaika tawakkala wa ilaika anaba, wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla, wa anta taj'alul hazna sahlan idza syi'ta, amma ba'du. Pertama-tama, tiang ngiring mari sama-sama kita haturkan puji dan syukur kita dengan ucapan alhamdulillah. Syukur kita, kita haturkan ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala yang senantiasa memberikan kita sampai saat ini nikmat yang sungguh sangat bernilai, yaitu nikmat kesehatan dan nikmat kesempatan. Lalu kemudian nikmat yang tidak kalah besarnya pula adalah nikmat iman dan nikmat Islam. Kedua kalinya, salawat serta salam semoga senantiasa tercurahkan ke hadirat Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manusia paling agung yang telah berjuang dengan jiwa dan raga bersama keluarga dan sahabat, sehingga Allah Subhanahu wa Ta'ala berkenan menjadikan beliau sebagai sebab kita semua memperoleh nikmat yang tidak ternilai harganya, yaitu nikmat iman dan nikmat Islam. Alhamdulillah. Jamaah hadirin, kaum muslimin dan muslimat rahimakumullah. Sebagai mukaddimah pada pengajian simangkin niki, tiang ngiring beriok aturin pahala Al-Fatihah kita tipaq Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tipaq selapuq keluarga, para sahabat yang telah berjuang sehingga Allah Subhanahu wa Ta'ala, maraq atur tiang saq baruq, memberikan kita nikmat yang tidak ternilai harganya karena sebab perjuangan beliau. Ila hadratin Nabiyil Mustafa sallallahu alaihi wasallam, wa ila arwahi azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi wa ashabihi, syai'un lillahi lahumul Fatihah. Kedua kalinya, bacaan Al-Fatihah kita niatkan kepada para ulama, para aulia, para syuhada, para salihin, wabil khusus a'immatul madhahib, imam-imam madhab. Imam Abu Hanifah, pendiri madhab Hanafi. Imam Malik bin Anas, pendiri madhab Maliki. Imam Muhammad bin Idris, pendiri madhab Syafi'i. Imam Ahmad bin Hambal, pendiri madhab Hambali. Para aulia, wabil khusus Sultanul Aulia, pemimpin para wali, Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Para syuhada, orang-orang yang mati berjuang membela agama Allah. Para salihin. Demikian pula terhadap kepada semua guru-guru kita yang telah mendahului kita. Almarhum Tuan Guru Haji Ibrahim Khalidi dan istrinya. Almarhum Tuan Guru Haji Mustafa Khalidi dan kedua orang tuanya. Almarhum Tuan Guru Haji Khalidi, almarhum Hajah Khadijah, dan guru-guru saq lain. Semuanya kita niatkan, semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala melapangkan kuburnya, mengampuni segala khilaf, dosa, dan salahnya, memudahkan urusannya sampai yaumul hisab kelak dengan ucapan, "Annallaha yaghfiru lahum wa yarhamhum wa yu'li darajatihim." Syai'un lillahi lahumul Fatihah. Shiratal mustaqim. mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Si terakhir tipaq keluarge semeton jari si wah ninggal dunie. Saget sampai saat niki banyak dari mereka yang terlupakan dari doa-doa kita. Karena dalam satu asar disebutkan, "Mal mayyit illa kal ghariqil aghwas." Orang yang mati itu seperti orang yang tenggelam lalu kemudian meminta bantuan. Maka oleh sebab itu, mari kita haturkan pahala Al-Fatihah kita kepada semua yang telah meninggal dari keluarga kita, semeton jari kita dengan ucapan, "Annallaha yaghfiru lahum wa yarhamhum wa yu'li darajatihim." Lahumul Fatihah. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Mal mayyitu fi qabrihi illa kal ghariqil mughawwas. Maraq niki basen dalam sebuah asar. Irup atau mate? Jamaah kaum muslimin dan muslimat rahimakumullah. Oleh kesempatan si mangkin niki, insyaallah kita akan membahas tentang at-taubah. Karena oleh saat semangkinan niki kita perlu banyak beristighfar, bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala, agar Allah Subhanahu wa taala memberikan kita kemudahan, menurunkan kita hujan dan lain sebagainya daripada fadilah dan keutamaan taubat dan istighfar. Lalu kemudian, napi saq temaksud dengan taubat niki? Basen ulama, at-taubatu hiya ar-ruju'u ilallah. Bertaubat adalah kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Min tariqil bu'di, dari jalan yang jauh, ila tariqil qurbi, menuju ke jalan yang dekat. Napi maksud? Fa innal ma'asiya mub'idatun anillahi ta'ala. Karena sesungguhnya segala bentuk kemaksiatan dapat menjauhkan seorang hamba kepada Allah Subhanahu wa taala. Mujibatun li sakhatihi, dapat mendatangkan murka, wa iqabihi, dan azab Allah Subhanahu wa taala, fid dunya wal akhirah, di kehidupan dunia ataupun di kehidupan akhirat. Fatajibu taubatu min jami'iha 'alal fauri. Maka wajib hukumnya bersegera untuk melaksanakan taubat. Qala Allahu ta'ala, Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Wa tubu ilallahi jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun." Wahai orang-orang yang mengaku beriman, bertaubatlah kalian kepada Allah Subhanahu wa taala, la'allakum tuflihun, agar kalian memperoleh keberuntungan. Beruntung kita di dunia, beruntung kita di akhirat. Kemudian basen ulama, "Wala tasihhu taubatu illa bisyurutin." Taubat belum dianggap sah kecuali dengan melaksanakan beberapa syaratnya. Yang pertama, tarkul ma'asi fil hal, meninggalkan perbuatan dosa dan maksiat seketika. Jari lamun kene ndiq tetaubat, laguq sambil tetaubat, sambil tegawe pegawean dose niki bejoraq araq. Nggih. Tiang taubat mangkin laguq masih gawe pegawean dose niki. Nah, niki. Jari syarat saq penemben adalah meninggalkan maksiat itu seketika. Kemudian yang kedua, wan nadamu ala fi'liha fil madhi, lalu kemudian menanamkan rasa penyesalan di dalam hati terhadap dosa yang lalu yang telah dikerjakan. Nah, ini. Jadi harus araq penyesalan. Di samping kita bertaubat, beristighfar, harus kita menanamkan di dalam hati kita, yaitu rasa penyesalan. Ie taubat laguq ie seneng. Nggih, ndeq naraq merasa bersalah. Karena apa? Seseorang yang merasa memiliki kesalahan jauh lebih baik daripada orang yang sama sekali merasa tidak pernah berbuat salah. Oh, aku ndeq uah gaweq pegawean salaq. Aku ndeq uah gaweq dose. Nggih, tidak lebih mulia daripada orang yang mengakui dirinya adalah memiliki dosa dan maksiat. Sehingga dengan saq mengakui akan kesalahannya, orang yang mengakui akan dosa dan khilafnya di hadapan Allah akan mendorong seseorang itu untuk mendekat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lamun dengan anggep ndiq mones, ndeq mele mendeket tipaq Allah Ta'ala, kan aku mones, jari apaq keq ngerapetan tipaq Allah Ta'ala. Niki jarin efek ataupun akibat daripada orang yang tidak pernah merasa berdosa. Nah, niki. Padahal Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di dalam sehari bisa beristighfar, memohon ampun kepada Allah sampai 100 kali. Sementara kita ketahui bahwa Rasulullah niki tidak memiliki dosa, tidak memiliki khilaf, maraq entan tiang pelungguh senamian sejari umat niki. Laguq sesolah-solah dengan saq bedoe dose salaq adalah mereka yang segera bertaubat. Culok seneng Allah Ta'ala lamun araq panjak bedoe salaq, kemudian bersegeralah dia untuk melaksanakan taubat dan memohon ampun kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian syarat saq ketelu, al-azmu ala adamil audi ilaiha fil istiqbal. Berazam dan beriktikad, berkeinginan bahwasanya dia tidak akan mengulangi lagi dosa itu pada masa yang akan datang. Nah, niki. Laguq berembe ite saq jari manusie wah te beriktikad, berazam tipaq Allah Ta'ala engkah keq gaweq dose, malik tegaweq, tobat malik. Saq aran ite jari manusie tergelincir setiap saat. Lamun tuah beniat, tiaq ndeq tiaq tulak. Laguq ternyata ite siq lemah tejari manusie niki, malik tetulak tipaq dose niki, tobat malik. Nah, niki seneng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa yushtaratu aidan fit taubati min madhalimil ibad. Dan syarat saq keempat adalah apabila terkait dengan hak-hak pade panjak Allah Ta'ala, radduha ila ahliha, mengembalikan sesuatu yang telah kita zalimi atau telah kita ambil kepada pemiliknya. Nggih, niki. Maraq laeq misal ndeq teman ketaoq atau ndeq teman pacu misal, mauq tebait barang dengan, atau mauq tepelaian sandal dengan, atau mauq tesengkrot manok dengan kemalem kadu bekele misal. Mangkin sadar ternyata lemaq tendengan, teniki tanggung jawab siq Allah Ta'ala, maka bait hak panjak. Niki. Jari napi unin tiang ngakalan julun Allah Ta'ala? Niki. Wa tukallimuna aidihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Pada hari itu tangan-tangan mereka akan berbicara. Ndeq taun tante ngakalan lekaq. Iman tengeraos. Wa tashhadu arjuluhum. Bahkan kaki-kaki mereka akan menjadi saksi di hadapan Allah. Bima kanu yaksibun. Atas apa yang mereka dulu telah perbuat. Niki. Jari lamun araq hak panjak, hak paden tejari manusie tulakan hak niki. Nggih. Wastirda'uhum, atau meminta keikhlasan dan keridoannya. Endeng reden. Niki. Lamun araq dose, lamun araq salaq leq side, atau araq barang-barang saq laeq kemungkinan lupaq ke bau isiq kebait, ndeq tanpa pengetahuan side ada disaredaq. Lamun kene rede, alhamdulillah. Lamun ndeq kene rede, teberusahe adeq tesaq tulakan ataupun bau siq tebayah barang saq wah tebait niki. Wa talabul istihlal minhum, dan meminta untuk dihalalkan dari mereka. Niki. Jadi dengan saq berbeng maaf, dengan saq halalan niki beleq masih pahale. Nggih. Mangkin lamun dia kene harus bayah, engkah bayahan leq dunie mauq. Laguq lamun kenane lamun duah pade sadar, pacu, ikhlas, rede, halal, wah ape saq wah liwat, niki pahalen beleq gati di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nu, memaafkan itu jauh lebih baik di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jamaah hadirin dan hadirat rahimakumullah. Lalu kemudian sebagai implementasi perwujudan daripada taubat kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala adalah dengan memperbanyak istighfar. Napi keutamaan daripada banyak istighfar niki? Di antaranya adalah dengan kita istighfar, memohon ampun kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, menjadi sebab akan dihapusnya dosa dan kesalahan kita. Maka oleh sebab nike sampunan delupaq bilang kelemaq ataupun bian-bian doe Sayyidul Istighfar niki. Nggih, Sayyid artin penghulu, istighfar nunas ampun tipaq Allah Ta'ala. Jari araq doe ine inti penghulun dengan nunas ampun adalah Sayyidul Istighfar saq teajahan siq Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mbe ongkat? Rimpes depirengan niki. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu. A'udzu bika min syarri ma shana'tu. Abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dzambi faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Atau istighfar saq kontean, astaghfirullahal azim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Pelueq istighfar. Nggih, leq saat-saat saq semangkinan niki. Nah, niki. Jari Allah Ta'ala bemanik dalam Al-Qur'an, "Wa man ya'mal su'an aw yadhlim nafsahu thumma yastaghfirillaha yajidillaha ghafurar rahima." Sai juaq langan panjak kenu saq gaweq pegawean lenge, nggih, dose. Au yadhlim nafsahu, atau dia telah menzalimi dirinya sendiri. Mbe kenen dengan saq zaliman awak mesaq, tekican, misal contoh tekican nikmat adeng kadu jari pegawean taat, tekadu jari pegawean maksiat. Nggih, zalim niki wad'us syai' fi ghairi mahallihi, menaruh sesuatu bukan pada tempatnya. Tekican tenikmat, aden tekadu sangu ibadah, ndeq tekadu saq lainan, saq maksiat lain tekadu misal. Tekican tebiweh siq Allah Ta'ala, aden saq zikir, ucap saq bagus, saq solah. Nggih, ucapan saq lenge taoqn tekadu, nyempate taoqn tekadu, dan lain sebagainya. Niki zalim. Siapa saja yang pernah zalim terhadap dirinya sendiri, nggih, atau telah berbuat dosa, dzakarullah, maka mereka segera mengingat Allah. Ha, niki. Fastaghfaru lidzunubihim. Ambil lain ayat. Au yadhlim nafsahu tsumma yastaghfirillah. Kemudian dia beristighfar, memohon ampun kepada Allah. Yajidillaha ghafurar rahima. Yajid. Niki lamun leq ilmu nahu aran jawab syarat. Nggih. Ya'mal. Fi'il syarat. Pasti yajid Allaha. Nggih, wa hurrikat bil kasrah lit takhallus min iltiqa'is sakinain, tebarisan bawaq lantaran berdait due huruf mate. Yajid jari yajidillah, pasti, ini artian. Pasti mereka yang istighfar itu, memohon ampun kepada Allah Ta'ala itu, akan menemukan Allah dalam keadaan ghafura, maha pengampun. Rahima, maha penyayang. Ha, niki. Laeq sampun Deside Nabi serminan inaq kenyengken dengah anak, pembeketuan Deside Nabi tipaq sahabat, kire-kire inaq tiaq tunah tiaq ndeq tipaq anak. Tunah te Rasulullah. Nggih. Sebenar Rasulullah ingin mengatakan bahwasanya meleq napi aran yaq bandingan, mbe kebeleq, mbe beleqan penunah inaq tipaq anak, kance penunah Allah Ta'ala tipaq panjak. Iye kene. Pembeketuan Deside Nabi. Kire-kire tie inaq tiaq tunah tiaq ndeq anak saq iwe saq dengah tiaq tunah te Rasulullah. Kemudian Rasulullah berkata bahwasanya kasih sayang Allah jauh melebihi kasih sayang seorang ibu kepada anaknya. Jari penunah kasih sayang Allah Ta'ala nike tipaq panjak ie beleqan, lamun tiaq bandingan kance penunah inaq tipaq anak. Baun siq de bayangin. Dengan saq nganak, baru selesai nganak, berembe entan kataq penirem kemalem, ompeh berangkak, jero mati, lamun sakit anak, aden saq nie sakit, aden saq tetep jigah kanak niki. Nu ruen angen inaq tipaq anak. Laguq lamun tiaq bandingan kance kasih sayang Allah Ta'ala niki jauh lebih besar kasih sayang Allah Ta'ala kepada hambanya. Lamun menu makaq tecoba, makaq tetuji siq Allah Ta'ala, ie teangkat tingkatan derajat siq Allah Ta'ala. Angkaq harus tetep berhusnudzon, berbaik sangka kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dendeq bejanjam, bejulu. Karena as-sabru inda sodamatil ula. Kesabaran itu terletak pada hentakan yang pertama. Ni kenyeken dateng musibah, bejanjam julu, nyempaten julu, ucap ucapan saq lenge julu. Nah, suahan saq telu jelo bekene sabar, kenane uni. Ndeq ie aran sabar nu. Singaq basen Deside Allah Ta'ala, as-sabru, basen Deside Nabi, as-sabru inda sodamatil ula. Kesabaran itu terletak pada hentakan yang pertama. Turun ujian, bencane, musibah niki, ya ente taekan kelas Deside Allah Ta'ala. Kanak sekolah doang ndeq niniq taek kelas lamun ndeqman milu beruji. Lamun ndeqman milu semester dan lain sebagainya. Niki. Jadi tetep bagus prasangka tipaq Allah Subhanahu wa Ta'ala, dait adeq saq hadiri, adeq saq tetep tanam leq dalem atente niki bahwa kasih sayang Allah Ta'ala niki ie lebih beleq ketimbang kasih sayang lamun tiaq bandingan kasih sayang inaq tipaq bebeaq nu. Ha, niki. Nunggu kadang-kadang ite niki ye kurang koloq menanamkan hal ini dalam hati kita. Perlu. Lamun tekurang siq tekoleq dalem atente niki, ye mput merase jauq tipaq Allah Ta'ala, angkaq lamun kene musibah terus temele, napi aran mejanjam, ucap saq lenge dan lain sebagainya. Nggih, sesenggak dengan laeq, alah bisa karena biasa. Lamun dateng musibah, innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Lebih-lebih saq oleq bangket, tetunjuk naen tisiq dui, ndeq nyempate, muq kadang-kadang barang nyebut tersebut. Langsung ucap leq biwih te niki, innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Ha, niki pegat sandel pun juga, innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Laguq lamun tebiase andit ucap saq lenge-lenge, nggih. Kenyeken pegat sandel, kenyeken tetunjuk naen tisiq dui, ucapan saq lenge terucap, maraq atur tiang saq baruq saq nyebo-nyebo tersebut. Nggih, ndeq naraq kaitan. Nah, niki. Jamaah hadirin dan hadirat rahimakumullah, lalu kemudian hikmah dan fadilah berikutnya daripada taubat niki adalah istighfar niki akan menambah keberkahan rezeki seorang hamba. Araq laeq seorang tabi'in bernama Hasan Al-Basri. Dateng dengan tipaq Hasan Al-Basri, Hasan Al-Basri nunas, "Pelungguh de niki adalah dengan saq rapet kance Allah Ta'ala. Doeng, adeq saq tepemolah rezeki siq Allah Ta'ala." Napi basen Hasan Al-Basri? "Sekeq. Napi nike yaq tiang amalan? Istighfar, lueq-lueq istighfar tipaq Allah Ta'ala." Dateng malik dengan ngadu, Hasan Al-Basri pelungguh niki dengan saq rapet kance Allah Taala, doa mangkin kesengken turun ujan musim paceklik. Sekeq amalan, napi nike? Istighfar, unin tekene. Lueq istighfar. Dateng dengan saq ketelu Hasan Al-Basri nunasan, pelungguh nike dengan saq rapet kance Allah Taala. Doeang kadeq saq iniq tekican keturunan siq Allah Taala sengaq kengoneq kuah merariq. Ndeq keman tekican keturunan jangke mangkin siq Allah Taala. Napi basen Hasan Al-Basri? Lueq-lueq istighfar. Dateng dengan beketuan. Yauq Hasan Al-Basri nunasan. Langan semenu kelueq dengan nunas doe bertawasul dengan doamu. Nggih, selapuq-lapuq niki enggaq side pesen lueq istighfar. Napi jaq kenen saq niki? Kata Hasan Al-Basri, memang mule jatin. Dengan saq ndeq niniq bedoe keturunan sengke bedoe anak. Dengan saq paceklik ndeqman turun ujan. Dengan saq tetaletan ndeq niniq solah dan lain sebagainya adalah resep leq dalem Al-Qur'an niki, lamun resep dokter niki, lamun resep leq dalem Al-Qur'an adalah lueq-lueq istighfar. Yo mbe ye ayat? Mangkin tiang bacean. Faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Yursilis samaa'a 'alaikum midrara. Wa yumdidkum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Maka beristighfarlah kalian semua. Nggih. Niki fi'il amr. Kemudian jawab amr, lamun jawab amr niki majzum, matin akhir, yursil. Ketemu dua sukun, kemudian di bariskan bawah, wa hurrikat lil kasroh lit takhallus minal tiqa'is sakinain, yursilis samaa'a 'alaikum midrara. Allah akan mengirimkan kepada kalian hujan yang lebat, hujan yang penuh berkah. Nggih, aiq niki iniq jari bencane, iniq jari rahmat. Tsunami misal. Bencane, rahmat Allah Ta'ala, air hujan yang turun dari langit niki. Kata Allah, jika kalian beristighfar, Allah akan mengirimkan kepada kalian hujan yang lebat. Nah, niki, ye mpuk maraq saat saq semangkinan niki perlu lueq istighfar. Nggih, PR ite pade mangkin. Suahan saq selesai pengajian niki lueq-lueq istighfar. Astaghfirullahalazim, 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 dan seterusnya. Nanti leq akhir pengajian teberiq-beriq pade istighfar. Nggih. Kemudian, wa yumdidkum bi amwal. Allah akan mengirimkan kepada kalian harta yang berkah. Ha, niki laguq harte niki dendeq de parang kepeng doang jari harte, lamun ndeq naraq kepeng, ndeq naraq rezeki. Ha, niki. Sehat, rezekin Allah Ta'ala. Sempat, rezekin Allah Ta'ala. Nggih. Mangkin bedoe de 3 miliar leq rekening niki, saldo niki. Kemudian pade sakit to leq de tekirim leq Singapura, bis 3 miliar niki. Nurah ruen kemahel saq aran sakit niki. Jari kesehatan pun juga adalah merupakan rezeki dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ah, niki. Wa banin, dan Allah pun juga akan memberikan kalian anak keturunan. Nuh, janjin Al-Qur'an, lueq-lueq istighfar. Angkaq araq dengan saq sengke bedoe keturunan kenyengke nendeng doe tipaq Hasan Al-Basri, napi wasiat Hasan Al-Basri baruq? Lueq-lueq istighfar. Astagfirullah terus. Selame temengharep tipaq Allah Ta'ala niki selame nu tecatet jari amal ibadah. Nggih, lamun tiaq bayangan, nabi dan rasul niki di antaranya adalah Nabi Ibrahim. Begaq linsir Nabi Ibrahim ndeqman tekican keturunan siq Allah Ta'ala. Angkaq ie pun ijinan merariq Nabi Ibrahim malik siq Siti Sarah. Kance sai? Kance Siti Siti Hajar, ane dakat jaq merariq, malik adeq saq bedoe keturunan nun, base Siti Sarah niki. Alokan te semame merariq. Deriki ibu-ibu araq alokan semame merariq? Ndeq naraq. Jamaah hadirin dan hadirat rahimakumullah. Lalu kemudian, "Wa yaj'al lakum jannat." Allah akan memberikan kepada kalian jannat. Jannat niki artin surga, bahkan juga jannah niki bisa diartikan kebun, tetaletan, solah, tetaletan. Nah, niki. "Wa yaj'al lakum anhara," dan Allah akan menjadikan kepada kalian sungai-sungai yang mengalir. Napi arti lamun tiaq kadu, napi aran konversi dengan keadaan kita yang sekarang niki, aiq sumur. Nggih? Aiq sumur sat, turun ujan, malik, araq isin aiq sumur. Ah, niki. Jadi keberkahan yang diturunkan dari langit oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, salah satu sebabnya adalah banyak beristighfar. Astagfirullahalazim dan seterusnya. Ye deang istighfar niki, laguq fadilah lueq. Araq sopoq sahabat tejelasan leq hadis riwayat Imam Ahmad, aran Hudzaifah. Rasulullah nunasan laeq kenyengkeng kendeqman tekican hidayah lamun kemuni tipaq senine lenge-lenge, ongkat kemuni. Laguq mangkin tekican ke hidayah berembe care, adeq saq teosok, kekhilafan kesalaqan keno. Napi basen manik Deside Nabi, "Aina anta minal istighfar ya Hudzaifah?" Mana engkau dari istighfarmu, wahai Hudzaifah? Istighfar. Sehingga aku nun istighfar saq sejelo 100 kali. Istighfar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, taubat tipaq Allah Taala. Nah, niki. Rasulullah niki adalah manusia mulia, tidak berdosa, namun setiap jelo istighfar sampai 100 kali, taubat tipaq Deside Allah Taala. Nggih, niki adalah pembelajaran tipaq tiang pelungguh senamian, bahwasanya tiang pelungguh senamian saq jari umat niki pun juga harus tetap gemar beristighfar. Nah, niki. Astaghfirullah Rabbal baraya, astaghfirullah minal khotoya, dan seterusnya. Lalu dibaca. Kari sekeq. Banyak daripada fadilah dan keutamaan istighfar niki. Saq ketelu adalah menghindari seorang hamba dari siksa dan musibah. Mbe ye dalil dalam Al-Qur'an? "Wa ma kana Allahu liyu'adzibahum wa anta fihim. Wa ma kana Allahu mu'adzibahum wa hum yastaghfirun." Ayat Al-Qur'an niki. Nggih. Surat Al-Anfal ayat 33. Allah tidak akan menurunkan azabnya kepada hamba-hambanya wa anta fihim, sementara engkau, wahai Muhammad, berada di tengah-tengah mereka. Mangkin Nabi Muhammad sampun ninggal dunie, napi jari penggenti? Selawat. Allahumma shalli ala Muhammad, Allahumma shalli alaihi wasallim, basen Ibnul Jauzi, paling ndeq 300 kali ente beselawat saq jelo atau saq leq malem Jumat eno. Nah, niki. Malem Jumat, lueq beselawat. Hindari musibah niki, hindari bencane. Lamun temele beloan selawat misal, Allahumma shalli sholatan kamilah, wa sallim salaman tamma, saq araq leq dalem ratib niki. Ala sayyidina Muhammadin alladzi tanhallu bihil uqad, wa tanfariju bihil kurab, wa tuqda bihil hawaij, wa tunalu bihir raghaib, wa husnul khawatim, wa yustasqal ghamamu biwajhihil karim, wa ala alihi wa ashabihi fi kulli lamhatin wa nafasin bi'adadi kulli ma'lumin lak. Perbanyak istighfar karena dapat menjauhkan kita dari bencana. Wa anta fihim, Allah tidak akan pernah menurunkan azab jika engkau berada di tengah mereka. Rasulullah ninggal dunia, para penggantin, ulama, al ulama'u warasatul anbiya, para ulama adalah pewaris para nabi. Nah, niki kamu naraq dengan lingsir, Tuan guru teninggal dunia niki bencana, mautul alim mautul alam. Matinya orang alim adalah matinya alam semesta. Dilen tetelang. Nggih. Tentu napi aran musibah jelap dateng maraq niki. Nah, jadi para ulama sebagai pewaris para nabi niki adalah salah, karena mereka beramar ma'ruf nahi mungkar. Amar ma'ruf nahi mungkar niki adalah tugas setiap orang, terlebih para ulama. Dengan amar ma'ruf nahi mungkar niki akan menyebabkan bencana Allah Subhanahu wa taala akan menjauh, musibah akan dijauhkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kemudian berikutnya, "Wa ma kana Allahu mu'adzibahum wa hum yastaghfirun." Dan Allah Subhanahu wa taala tidak akan pernah menurunkan azabnya kepada hamba-hambanya selama mereka gemar beristighfar. Astagfirullah niki. Nah, jadi astagfirullah, mangkin PR tiang pelungguh senamian niki selesai pengajian, lueq-lueq entan istighfar, kelemaq aru istighfar, bian-bian istighfar, terlebih doa sayyidul istighfar. Ah, niki mangkin tebaca. Saq penembeq sayyidul istighfar, kemudian doa syukur, tebaca kelemaq aru, "La in syakartum la azidannakum, wa la in kafartum inna adzabi lasyadid." Lamun de ceket syukur yaq keromboq nikmat, basen Allah Taala, laguq lamun de pade kufur, inget-inget, "Inna adzabi lasyadid." Sungguh azabku itu sangat pedih. Ha, niki. Lalu kemudian saq ketelu maraq biase, wirid selesai sembahyang, aden tebimbing siq Deside Allah Taala, ceket jari dengan syukur, ceket inget Allah Taala, "Allahumma a'inni ala dzikrika," tetulung siq Deside Allah Taala, ceket inget, iling tipaq Deside Allah Taala, "wa syukrika," bersyukur, "wa husni ibadatika," dan beribadah dengan cara yang baik kepada Allah Subhanahu wa Taala, penuh keikhlasan di dalam ibadah, ndeq temakaq-makaq. Kewajiban sembahyang sekedar gugur doang. Hadirkan di dalam hati kita bahwasanya kita persembahkan jiwa raga, hidup dan mati kita niki semata-mata untuk Allah Subhanahu wa Taala. "Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin." Niki ikrar kenyeket baca doa iftitah sembahyang. Sungguh solatku, wa nusuki, ibadah hajiku, wa mahyaya, hidupku, wa mamati, matiku, lillah, karena Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ah, niki kita persembahkan hidup dan mati kita semata karena Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita hadirkan hati kita ndeq sekedar gugur doang kewajiban, laguq ndeq temauq hikmah, fadilah, dan keutamaan di balik ibadah yang kita laksanakan. Ah, niki. Silaq tiang bace bejulu, kemudian pade ikuti Sayyidul Istighfar, pade amalan karingan. Karu-aru dait bian-bian basen Deside Nabi sai mauq bace doe ni empun tebait umur, sengaq saq semangkinan niki ndeq naraq dengan bajang, ndeq naraq dengan toaq. Siq lueq macem penyakit leq zaman siq semangkinan niki. Iniq dengan bajang bejulu saq toaq murian, dan lain sebagainya. Hukum mate niki ndeq berlaku hukum tartib saq araq leq wuduq. Nggih, lamun dengan wuduq araq tertib. Saq julu tepejulu, saq muri tepemuri. Lamun kematean niki, iniq saq muri tepejulu, saq julu tepemuri, ye bau. Hukum mate niki. Maka oleh sebab nike, perbanyaklah kita membaca Sayyidul Istighfar. Bismillahirrahmanirrahim. Naraq ongkat suare ndeq? Allahumma anta rabbi, la ilaha illa anta, khalaqtani wa ana abduka, wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu. A'udzu bika min syarri ma shana'tu. Abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dzambi. Faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Niki sayyidul istighfar. Saq kedue, doa syukur. Lamun tiaq syukuri selapuq nikmat Allah Taala, ndeq mbau siq tiaq syukuri. Nggih? Anden tiaq tekican irup 500, 1000 taun tiaq teibadah, siq tiaq syukuri nikmat Allah Taala, ndeq mbau siq tiaq tebus. Tajah telah siq Deside Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam doa tebace kelemaq aru, adeq saq bau siq tiaq syukuri maraq entan nikmat paice Allah Taala. Beongkat, tiang bace bejurung pade turut. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma ma asbaha bi min ni'matin au bi ahadin min khalqika faminka wahdaka la syarika laka falakal hamdu walakas syukru. Kemudian doa saq tajahan siq Deside Nabi tipaq salah sopoq sahabat tebace selesai sembahyang. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma a'inni ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatika. Kemudian maraq atur tiang saq penembe noneq, mangkin tebace astagfirullah rabbal baraya niki adeq saq tesampean ruen hajat penunasan siq Deside Allah Subhanahu wa Taala. Suahan saq bace istighfar astagfirullah niki, kemudian tebace mangkin kulhu Fatihah teniatan tipaq almarhum Ustaz Haji Syatir Idris, ninggal mendadak masih bajang niki beleqan isiq tiang, sekitar 6-7 taunan lah kurang lebih. Mangkin leq kesempatan saq bagus niki tehadiahin maraq entan surat Al-Ikhlas, zikir dan seterusnya. Namun sebelumnya mari kita beristighfar, baca astagfirullah. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin Nabil Mustafa sallallahu alaihi wasallam wa liqada'il hajah fid dini wad dunya wal akhirah. Al-Fatihah. Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah minal khataya. Kadu sekali. Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah minal khataya. Rabbi zidni ilman nafi'a wa waffiqni amalan maqbula. Wa wahab li rizqan wasi'a wa tub alaina taubatan nasuha wa tub alaina taubatan nasuha. Astagfirullah telu kali. Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah minal khataya. Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah minal khataya. Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah minal khataya. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل عليه وسلم. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. يا أرحم الراحمين، اللهم إنا نسألك بأننا نشهد أنك أنت الله الذي لا إله إلا أنت الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. ربنا اغفر لنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم أوصل ثواب ما قرأنا من القرآن العظيم وما هللناه وما صليناه زيادة لشرف نبيك المصطفى صلى الله عليه وسلم، وأن توصل ثوابها إلى أرواح من نويناهم، ولا سيما لروح من اجتمعنا هاهنا بسببه. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم. اللهم إن كانوا محسنين فزد بإحسانهم، وإن كانوا مسيئين فتجاوز عنهم. اللهم اجعل القرآن لنا ولهم في الدنيا قرينا، وفي القبر مؤنسا، وفي القيامة شفيعا، وعلى الصراط نورا، في الجنة رفيقا، ومن النار سترا وحجابا. اللهم اجعل قبورهم روضات من رياض الجنة، ولا تجعل قبورهم حفرة من حفر النار. اللهم اسقنا غيثا مغيثا مريئا هنيئا مريعا غدقا مجللا عاما طبقا سحا دائما. اللهم اسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم اسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم اسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم إن بالعباد والبلاد والبهائم والخلق من البلاء والجهد والضنك ما لا نشكو إلا إليك. اللهم أنبت لنا الزرع وأدر لنا الضرع واسقنا من بركات السماء وأنبت لنا من بركات الأرض. اللهم ارفع عنا الجهد والجوع والعري واكشف عنا البلاء ولا يكشفه غيرك. اللهم إنا نستغفرك إنك كنت غفارا فأرسل السماء علينا مدرارا. لا إله إلا الله العظيم الحليم. لا إله إلا الله رب العرش العظيم. لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين. والحمد لله رب العالمين. لوالدينا ولمشايخنا ولأرواح من نويناهم. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم. Sekedar niki atur tiang jamaah, mudah-mudahan araq manfaat. Lamun kenaq, Allah Taala langan dateng saq sempurne Allah Taala. Lamun salaq, tiang langan dateng sengaq balen salaq, balen khilaf manusie. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بالله التوفيق والهداية. ثم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا رسول الله، يا نبي، لك الشفاعة وهذا مطلبي، أنت المرتجى يوم الزحام، اشفع لنا يا خير.